Bangku. Abang saya gua ambil galah buat titik dukun. Iya juga. Makan dukun ambil punya. Cocok. Abang suruh saya duduk bangku. Iya. Pertanyaan ada bangkunya. Oh iya, Depok aja, Depok ya. Abang ingat kok di Depok. Oh iya. Bang, kalau jalan dia ada berbantuan naik perahu berkayu papan. Kalau ada masih tujuan, saya pengen tahu tujuan abang. Bapak belum di Lampung. Sampai di Lampung mati kita. Ah, metik apa gunting? Gunting. Oh iya, terus Gunting kita. Ah. Saya udah di kampung Terus? kemarin ini kita. Pantaran Kembang Desa yang dimari Tuan Raja Abang cinta. Tanya sama Tuan Raja Abang Kembang Desa siapa namanya? Ahmad Nabi. Pepi. Namanya Pak Edi. Tanya lagi sama Tuan Raja Abang siapa nama bapaknya? Gimana? Tuhan. Abdurrahman. Bener banget salah, di sini namanya rumahnya Pong Epi, nama bapaknya Abdurrahman, bener ini rumahnya. Benar. Saya berangkat kerja. Entar dulu, bang. Abang tunggu aja. Kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kuncinya kagak ada. Kagak salah abang mau rombongan, padahal dan kemari saya, tapi sayang kemang desa udah punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Gunting bukan Cina. Terus, Bukan kamu. Saya lagi. iya, Dan kalau kata abang kembang di satu ada yang punya. Udah ada yang punya. Tetap punya desain tadi. Nekat mau masuk, Iya. mau masuk. Iya. Bang, beli sate arang tiga tusuk, enakan makan di pinggir rawa. Abang rombongan pada nekat mau masuk, jangan dulu saya punya jawara. Oh, itu si jago abang. Saya juga punya bang. Bang, kenal ini namanya Fikri, orang yang ganteng mata yang dulu. Mau yang musuh dia nggak cari kalau ada pandangan buat dia lari. Lari dong. Ah, nggak bakal lari. Lari. Lu lihat rame, makan, gue lari. Ayo lawan lu. Lon, kasih tahu yang kemarin abang ajarin ya. Emang jadi lu lawan gua. Ya bang, emang apa? Bang, emang lu udah punya berapa jurus? Emang lu mau kalau tahu jurus gua yang penting mah lu tonjok gua tangkis. Gua emang ada takut-takutnya sama orang. Kan gua takut sama lu kan kalau makan nasi, kalau gua makan piring lu kenapa? Gua makan kerupuk. Kalau gua jadi golok lu jadi apaan? Gua jadi sarungnya. Nah, pinter. Kalau gua jadi tangkai lu jadi apa? Gua jadi bunganya. Nah, kumbang kali. Terus saya ketemu ngalah-ngalah juga. Ngapain jangan mau kalah? Kalau gua jadi Romeo-nya lu jadi apa? Gua jadi Juliet. Pinter. Saya kagak mau ngalah juga ya orang. Terus kasih tangan kanan. Bang, lu mau tangan kanan atau tangan kiri? Dua-duanya bang, kalau perlu. Lima. Bang, itu mah lima. Terus gua kayak gimana? Kasih tahu tuh dua. Bang, bukan dua nih, dua kayak gini. Oh juga kayak gitu. Terus Bang, lu tebang muka lu bonyok. Lu tahu gua aja kalau terkenal. Kampung mana yang belum golong? Tuh. Nah, kayak tukang kredit tuh bang. Buset kayak gitu. Bang, kalau gua tukang kredit lu mau apa? Kamu gorengan? Mau panci? Iya. Mau dandang? Iya. Apa centong? Beneran tukang kredit lu bang, apa bener sih? Gua nggak perlu penggorengan sama panci, gua perlu pukulan lu. Disuruh pukulan, kasih tahu. Dan nih, cuma pukulan gua. Pecah, musiknya mana? Oh, no, sono. Tahan dulu. Pecah, tuh. Ya. Pecah. Ah, tuh. Ah, ah. Jatuhin dah. Pecah, tuh. Lu gimana sih? Ajak kemari. Ada lagi nggak? Ya, saya baru nemuin tukang pantun galak bener. Perempuan lawannya. Kalau urusan perempuan kan biar abang baik turun. Lu mah kebelakangan aja ya. Pegangin dulu. Ya, urusan perempuan lah saya. Bang, gibas bang. Bebas, aja. Jangan baru saya. Lihat 2 tahun besok, pakai sekarang. Pok, lu punya permainan apaan? Punya kembangan apaan? Keluarin gua liatin. Musrik. Musik, ya. Ah. Kanan dikit. Musik. Bertimpa aja sih. Takut. Ya, tungguin dulu. Satu. Hop. Hop. Go. Ya. Susah banget. Lagi langsung nih. Iya. Gua perlu engkap duluan. Hop. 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 Gua nggak kasih masuk hari ini mah. Lu curang, gua ini perempuan lu. Yang ngomong gua kalah kalau perempuan mah. Hop. Tuh. Tuh. Kurang, kurang. Ini jorokan. Kurang nih. Habisin. Habisin dulu. Bayar itu. Bayar juga. Anjing, gua tolong. Izin gua kental. Gua takut kok. Gua gitu sampai kemarin. Ah. Eh, udah. Nah, ya. Jangan kasih masuk, Bang. Takut tambahin. Pengen habisin, kasih tahu. Lu golok beneran tuh. Eh. Lah beneran itu golok. Tuh, awas orang. Eh, buset, gawat-gawat dah. Kopiah gua buat kepala dilempar-lempar. Eh, tuh. Terus. Hop. Eh, soyongan. Lu cara pandang. Eh, buset. Saya sayang kalau gua tuh beli 250.000 itu. Hop. Ah, maaf. Buset, kalau gua pecah ini, Pi. Eh, gua bukan bagian sini. Iya, betul. Santai, Bang. Lah, lu ngapain? Masak nasi, Bang, mau makan. Ah, oh iya, syarat ini. Nih, Bang, syaratnya. Terakhir, kalau lu bisa jatuh, lu ambil tuh dandang, lu bisa masuk. Bisa. Bisa. Ah, ambil dulu nih dandangnya ya. Emang. Iya, lu suruh ambil dandangnya. Ngomong. Yang gede siapa? Ah, bukan yang ngomong, bukan. Bisa nggak sih? Ya ini di bawah nih, kayak ini. Yang ini, yang itu di bawah kayaknya. Iya, kayaknya. Oh, udah makin badangnya. Iya. Ya, ya. Gimana kalau punya bini lu ini? Dia susah amat. Lu ikat. Oh. Iya. Jadi gimana? Ah, bener, Bang. Gua berantem si Eka, Eka, lu tuh nggak ngapain lu. Tadi lu berantem juga harusnya. Gua udah habis. Iya, terus Boleh kita masuk. kalau begitu mah, Bang, kalau begitu mah bisa teh lagi orang tiga tusuk. Enakan siapin kamu pot putih. Apa mau rombongan boleh pada masuk. Saya terima dengan senang hati. Kenapa nggak minta aja aja, Bang? Jadi begini, Bang, begini. Ini adalah salah satu seni budaya Betawi yang kudu kita lestariin. Latih mari, orang yang ngomong, bah. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan sekarang kapan lagi? Bang, dengerin. Ke Jagorawi jalan nama Cilurus membeli mangga boleh bawa pulang. Kan abang tahu anak Betawi banyak punya jurus. Mari kita jaga jangan hilang. Mana juga bagus pulang. Yang apa itu? Buahnya pada kusut. Kasihan apa tuh buaya? Apa tinggal gue berubah? Terus? Pakai budaya, jangan sampai punah. Akur. Kalau gitu ahlan wa sahlan apa rombongan? Aman, Neng, katakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.